beau bébé. Si la toile ignifugée ramasse, ben, c'est son rôle. Elle aura rempli son rôle tout simplement. Salut! On va passer la nuit ici. J'ai l'impression que le printemps est déjà là. Il y a des bourgeons, des petites feuilles vertes qui sortent un peu partout. Bref, je vais installer le hamac ici, sur ces deux chênes, ces grands chênes. Et puis commencer à installer le campement ici. Après quoi, j'irai chercher du bois sec, du bois mort, pour approvisionner mon feu et puis préparer mon repas du soir. C'est un paradis ces forêts. Un paradis. Bon, ça fait pas grand chose, mais c'est pas pour faire un feu de camp. C'est pour utiliser dans un réchaud, donc la quantité de bois nécessaire est moins importante. Alors ça c'est de la toile ignifugée, je vais utiliser juste un petit bout. Comme ça, si par hasard la toile ignifugée n'est pas efficace avec un réchaud à bois, dans ce cas je serai fixé. Ça voudrait dire que je dois m'en servir uniquement sous mes poêles à bois et pas sous mes réchauds. C'est qu'on aime l'écorce de bouleau chez Nico. Petite infusion à la verveine de chez les deux marmottes. Une petite verveine et au lit. Les nuages arrivent. Je vais probablement avoir de la pluie. Peut-être plutôt demain matin, à mon avis.
Maintenant je vais finir d'installer le campement, puisque là, à part le hamac, c'est encore tout dans le sac. On a un bon vent du nord, donc ce que je vais faire c'est rabattre le tarp vers le sol de ce côté-là pour me protéger du vent et laisser ouvert de ce côté-là. Ça devrait me protéger suffisamment. Bien que je pourrais rester des heures à observer un ciel aussi magnifique. Bah, il fait plaisir à voir ce petit feu. Il fait plaisir à voir. Bien, alors pour l'apéritif, je me suis pris une petite rousse fumée de chez Attractive. Donc c'est la microbrasserie qui est basée à Coublevis et qui est tenue par Yves, un brasseur qui aime bien le jeu de mots. Yves, Attractive, vous l'avez. Et la capsule, comme d'habitude, on la ramène avec soi. C'est comme la bouteille. Ça ne viendrait pas à l'idée de laisser une bouteille de verre vide en forêt. Et voilà, la capsule c'est pareil. Alors ce soir, au menu, je vais me faire une poêlée de légumes avec simplement des pommes de terre, des carottes et je vais rajouter la viande séchée de porc dans la poêlée que je vais faire revenir à l'huile de coco. Bien, on va peut-être passer à table. Non, toi la feuille, tu fais pas partie de mon plat. Oh là là. Cette sauce soja, c'est un régal. Je pense que tu mets cette sauce dans n'importe quel plat et tu te régales. Maintenant un petit bout de fromage, un petit bout de tome, après quoi il sera temps d'aller me coucher. Bien, nous pour ce soir, on va se dire bonne nuit et on se retrouve demain matin. Salut. Elle a disparu.
Oh, ça va, elle s'est pas trop... voilà, j'ai pas fait une forge non plus, hein. Mais la chaleur du feu, de bois, elle a pas trop abîmé. Sous la toile, on avait des petites... on a des petites racines de résineux, je dirais, a priori. Elles n'ont pas été touchées. La terre qui est située sous la toile, elle est comme avant que je mette la toile. Donc pour moi, c'est plutôt gagné. Je pense que je mettrai toujours un bout de toile inifugée dans mon sac à dos quand je suis susceptible de faire un feu de bois ou d'utiliser un réchaud à bois. Maintenant, on va voir la toile en elle-même, si elle a morflé ou pas. Ah, elle s'est un petit peu rigidifiée. Ouais, elle s'est soudée sous l'effet de la chaleur. Elle s'est soudée. Il aurait peut-être fallu que je la déplie et que j'utilise une seule épaisseur. Oh, ça va. Elle s'est pas trop... voilà, j'ai pas fait une forge non plus, hein. Mais la chaleur du feu, de bois, elle a pas trop abîmé. Plutôt satisfait de l'expérience toile inifugée quand on fait un feu de camp. Allez, c'est reparti.